Didok, parumaen do, ai marujung ngolu ni amanta on sogot di haduan, sae ma nian corona on asa boi marsonang-sonang. Ndang boi hape inang hatanta i. Lam ditambai Tuhan ma di hamu angka bisuk dohot kapistaran, asa tongtong hamu boi marhobas di bagas harajaon ni Debata. Songon i ma hata mauliate tu hamu amang parumaen ni huria nami. Alai hami sian bona suhut marpangidoan tu hamu amang parumaen ni huria nami, ala marlanjut do hian acaranta amang parumaen ni huria. Jadi marhanami molo tung di halaman tu jo hamu marhundul asa lanjuthon hami jo acara nami satongkin. Songon i ma pangidoan nami tu hamu amang parumaen ni huria nami. Ma raja i hulahula nami marga Gurning. Laho pasahathon i ma na songon adat na hombar tu adat Batak taringot di parujung ngolu ni amangborumu di tonga ni bagasan. Songon i ma pangidoan nami tu hamu hulahula nami raja i marga Gurning. Songon i ma sahat tu hulahula Gurning, i ma adat parmompoon dohot adat pasahathon adat parpudi tu Ompung Ertiga. Jadi na songon na masa di negaranta, paradaton ingkon sada. Boi do langsung amang dison pasahaton ni Gurning na songon na mamoholi angka berena, manang adong dope acara na muse amang. Songon i ma sungkun nami tu amang pemerintah desa, mauliate ma. Jadi ma, jadi anggo pangkataion na bodari, dung dibuka huria, sahat tu hulahula, tu sude horong ni hulahula, laos masuk tu huria, songon i do anggo konsep na bodari nian. Songon i do anggo konsep na bodari. Langsung. Iya. Dipasahat adat parpudi langsung ma, molo na mamoholi langsung disi dipasahat? I do. I do anggo jala memang nga songon i taulahon di dua ulaon na songon on di hutanta. Jadi mauliate ma, ia ma aparat desa nami, suang songon i nang di hamu raja ni hulahula nami, alai tong ma marpanungkun hami tu hami na marhahamaranggi, tarlumobi ma di amanguda dison, di tonga ni bagas on. Di hamu amanguda, taringot boaboam, taringot tu angka saluhutna raja ni hulahulanta. Pargogoi. Jadi na niihot ni jala na pinangido ni raja i, Raja Gurning, sahat ma adat tutu na parpudi tu bapa, laos disi hoholanna hami angka pinomparna asa margogo tutu di sitaonon on. Alai molo pangidoanku, pangidoan nami, jala dohot hormat ma hami tu amang aparat desa. Tapake pe annon tingki na simpel di amang aparat desa nami. Holan adatna tu bapa ma jolo di partingkian on, dung simpul annon hita marsipanganon, ba molo tung adong di angka holong, isi ma annon dipatampe raja i na menghormati hami. Asa ipatipati asa losing, anggo partingkian on sadari on tong pakeonta amang aparat nami. Hormat ma hami. Pangidoan nami amang. Asa on ma nian pasahaton ni raja i Gurning adat taringot na hombar tu damang nami on. Dung singkop annon sian on marsipanganon ma hita. Iya. Dung singkop marsipanganon, disi ma hami manjalo tangiang sian saluhutna sian na marhahamaranggi, na mardongan tubu, dongan sahuta, tarlumobi sian raja ni hulahula. Alai sesimpel-simpelna annon aparat desa, hubaen hami pe sesimpel-simpelna. Songon i ma pangidoan nami nian tu hamu aparat desa nami. Jadi, songon i ma hulae dohot ito. Nang pe songon parro nami lae, las ma rohamu. Na padohot ho ma sian bariba, ala di situasi on ndang boi ro. Besanmu pe sian jabu, ala na menjaga, ala na adong anak kecil di jabu. Holan na mewakili. Jadi, barihon ma dongan tubu, manuk dohot Nian le Ama ni Eko. Jadi tung songon on pe pambahenan nami le, dohot ito nami, las ma rohamu. Sai mudah-mudahan ma. Sai mudah-mudahan ma. Sai angka na masa, sai angka na masa di portibi on. Di portibi on. Molo adong na hita dua, na hita dua, hita, hita, na jago do bahenon nami. Na jago do bahenon nami. Jadi molo songon hatangku, holan lae do na magoan bapa dohot na magoan inang. Angka di mula ibotomu, adong do hamu na jadi bapa dohot jadi inang di keluarga Ompung Ertika. Jadi songon i ma le, songon on pe na masa on ni parbahenon hita. Sai manumpahi ma sahala ni amangboru tu hamu. Sai sehat-sehat hamu sude, laengku dohot angka inangku. Sai tamba rejekimu, sai horas-horas hamu di pambalik ni amangboru on. Jadi songon hata ni na matua mandok, aek ni liang nangka ma tabo paridian. Tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan pansarian. Emma tutu. Ganjang ni tiang ruma, ganjangan tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni amangboru na saur matua on, ganjangan ma umurmu naposo. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga tabaen adat na parpudi tu amangboru na saur matua on. Sai Tuhan Debata ma na manumpahi hita saluhutna. Jadi, terima. Jadi, on ma ulos na parpudi amangboru sian hami tulangmu Gurning. Sai tulus ma pardalananmu. Sai anggiat ma hamu disiamun ni Tuhan i. Nang songon i angka pinomparmon, hipas-hipasna sude, saur matua songon amangboru. Angka i ma sude angka sangapon hagabeon sude, pinomparmon sude, amangboru. Pe hami adat parpudi on, horas-horas sude angka pinomparmon, sehat-sehat. Songon na nidok nangkiningan i, hamu ma na marhak memang di na tutu nami on. Sada tarida di bagasan sadari on. Jadi hami pe tutu di hamu hulahula nami, mandok mauliate godang hami. Nang pe naeng songon on situasi na masa saonari, tongtong do hami tongtong mandok mauliate godang di hamu hulahula nami saluhutna. Nang pe nangkiningan torop so piga hamu, hami pe ndang pola dia di bagasan roha nami ala mamereng hita situasi on. Jadi sai anggiat ma naung dipasahat hamu nangkiningan tutu, i ma songon adat parpudi tu amangborumuna, anggiat ma Amanta Debata tongtong na mangalehon angka pasupasuna, diramoti angka tinading ni anggi nami on. Asa tu hipasna, tu sehatna. Anggiat di joloan ni ari on, raja nami, lam tu dengganna ma angka na masa na di portibi on, asa tongtong boi sangap hamu saluhutna raja ni hulahula nami hubaen hami. Jadi tung songon on pe panjangkon nami di hamu raja ni hulahula nami, las ma roha ni raja i taringot di hata dohot di adat naung pinasahat ni raja i tu damang nami on, dohot hata pasupasu tu hami angka pinompar ni damang nami on. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat tutu uli lengket acara taringot di parmompoon ni damang nami on. Sahat ma hita on gabean huhut horas-horas. Songon i ma hata pangampuon sian hami bona suhut tu hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Mauliate godang ma di hita, horas ma di hita. Di hamu anak nami, Ama ni Artika, ia i do amang, Ama ni Artika. Nga hupabereng-bereng hami na sai laon, baru dope hita mangkatahatai dison. Maridok parumaen do, ai marujung ngolu nian amanta on sogot ni haduan, sae ma nian corona on asa boi marsonang-sonang. Ndang boi hape inang hatanta i. Ndang boi. Anggo pangidoanta, las ma rohanta, rap mengkel do hita na usaha. dison, di jabu on. Alai ndang boi pangidoanta i hape, ingkon ni corona on do abang on laho manopot hasonangan i. Jadi molo au na mandok tu hamuna na dua, tangiang ma tagogoi tu Amanta Debata, anggiat boi dijalo Amanta Debata di tangan siamunna i ma abang on. Jadi songon hata sian hami manang sian au bapa udam songon pariban ni bapam on. Ai do ba tagogoi martangiang asa sehat-sehat hita nian dohot angka na i pinomparna i na i Jawa an sude. Pasupasuon ni on abang on di sahalana. Arangko molo hata pangampuon, annon ma dung singkop sahali mangampu ma hami saluhutna te. Olo.